Live? Sinn ech scho live oder héiert der mech, gesitt der mech? Jo, hei ass schonn d'Bild. Ginn ech emol kucken. Ass vläicht en Toun do? Keen Toun? Dach, ech héieren Toun. Moie No Longer Listless, moie Kathleen, moie Katja. Da maan ech d'Kamera un. Een, zwee, dräi. Moien. Jo, haut ass de véierten August 2020 an 't ass eng Minutt op 9. D'Bild an den Toun si gutt, no longer listless, ouni zwéin n, si gutt. Dat freet mech. Maja, oh de Liam ass do, salut. Wéivill Leit kucken da schonn? 3 Leit kucke schonn, dat ass jo fantastesch. Bon, dann fänke mer un. Also fir d'éischt wéi ëmmer mam Wikipedia-Artikel mat der Foto, dann en Exercice an 3 e bëssen Aktualitéit. Voilà, dat ass de Programm fir haut. Eng Stonn pro Deel, eng 20 Minutten, 3 mol 20 Minutten also. Maja, Wikipedia-Artikel, da maan ech de Logo mol ewech. Wësst der wou dat ass? Kennt der déi Stad? No longer listless. Ah, jo. N-Reegel. Salut Alex. Hey, de Pascal ass do. Moie Pascal. Moie Gisèle. Ah, do si mer schonn zu 9. Nee Liam, et ass net Nice. Da rot emol schéin, wat gesitt der dann do op där Foto? Wou ass de Feil? Hei ass de Feil. Hei hannen ass eng Bréck. Dat do gesäit e bësselchen aus wéi esou e Waasserfall. An dat do ass eng Terrass, géing ech soen. E Floss, jo, warscheinlech. An hei am Hannergrond, dat sinn dann Haiser. Jo. Moie Gabriel. Also den Toun an d'Bild funktionéieren. Ass et Saarburg? Nee, et ass net Saarburg, Liam. Ass et an Europa? Jo, et ass an Europa. Nee, et ass net zu Lëtzebuerg. An da soen ech awer elo mol hei eisem gudde Kolleg Moien Superjhemp, Superjhemp, Banannejupp, wou bass de? Salut alleguerten, wéi geet et? Alles an der Rei? Ech sinn de Banannejupp a mir geet et super! Hihihihi. Merci Banannejupp. Op de Banannejupp ass Verlooss, hien hëlleft mer. Merci Liam, alles klappt. Roberto, salut. Haja, moien. Ass et en Nopeschland? Nee, et ass keen Nopeschland vu Lëtzebuerg. Mee et ass an Europa. Jo, et ass an Europa, mee et ass net zu Lëtzebuerg. Et ass och net a Frankräich. An ech menge mär waren nach net do. We haven't been there, on n'y était pas encore. Jo, Wann der de Banannejupp wëllt sangen héieren, da musst der iech e bësselchen ustrengen, hä? Liam, kennt d'Katja d'Land? Ech weess et net. Ech huelen un. Also d'Katja ass jo eng Businesswoman an dat war bestëmmt schonn do. D'Gisèle freet, Ass et an der Slowakei? Nee. Mee den Alexandre hie freet, Ass et an der Schwäiz? Jo, et ass an der Schwäiz. Mir sinn an der Schwäiz haut. An d'Gabrielle, Nee, et ass net Éisträich. Mir sinn an der Schwäiz. Nee, no longer listless, et ass net Andorra. Schwäiz. Na, ass jo awer elo einfach. Luzern? Nee, et ass net Luzern. Ah, de Liam, ah, awer eng Nanosekonn virum Gisèle. Allez, ech soen, dës Kéier huet Liam a Gisèle, si hunn zesumme gewonnen. Katja, nee, et ass net Zürich an den Alexandre huet et och, et ass Bern. Fantastesch, Felicitatioun Gisèle a Liam. An da kritt der elo e Lidd gesongen hei vum Banannejupp. Alles richteg! Dir sidd déi allerbescht! An elo Zäit fir e bësse Party! Night Fever, Night Fever, we know how to do it, yeah! Hihihihi! Merci Bananneju. Bravo Gisèle, jo, no longer listless, dat ass d'Haaptstad. Nee Kaitlyn, dat ass net Lugano. An da kucke mer eis dat am lëtzebuergesche Wikipedia un. Mee dat ass super, super, super kuerz. Do stinn net vill Informatiounen. Jo, d'Gisèle schreift Bravo Liam, de Liam schreift Bravo Gisèle. Där gitt bestëmmt gutt Frënn. Ja, also, ähm, dat freet mech. Also, der sidd ëmmer nach top, zack, top op Zack. Mee den Alexandre huet Iech awer gehollef, hein? An der Schwäiz. Moie Larsol, mir si lo grad fäerdeg mam éischte Quiz an ähm, ähm, 't ass zu Bern, mir sinn an der Schwäiz. Voilà, also, wat schreift dann de Wikipedia? Bern. Maan ech bësse méi grouss. Also hei steet, dass just eng Skizz, une ébauche. Bern, franséisch Berne, italieenesch Berna, ass d'Haaptstad vun der Schwäiz a vum Kanton Bern. D'Alstad gehéiert zu der UNESCO-Weltierfschaft. Ëmmer nach, jo, UNESCO. United Nations Education, Science and Culture Organization, kléngt gutt. Bern ass och de Sëtz vum Weltpostveräin, a wéin hat dat geduet? Union Postale Universelle. An that's it. Also net ganz vill Informatiounen dës Kéier. Michèle ass do, moien. No longer listless ass den Alex den Alexandre. Ech huelen un. Moie moie Michèle. Alexandre schreift, Jo Bern ass cool, et gëtt Bieren an der Stad ënner der Bréck, kee Witz. Bieren, déi suchs? The animals or fir ze iessen. Voilà. Michèle schreift, Katja, long time no see. Ja Michèle, d'Katja ass Businesswoman, ëmmer Action. Moie Michèle, wéi geet et? Kee Wildfire? Liolia Liolia, gudden Owend. Jo, ok. Maja, sot Iech alleguerte schéi gutt Moien. Zu wéivill si mer da lo schonn? Oh, zu 14, ma ass jo super. Jo, wéi gesot, also net ganz vill Informatiounen iwwer Bern, leider. Land, Schwäiz, Kanton Bern, Arrondissement, Postcode, Koordinaten, d'Fläch an d'Héicht an d'Bevëlkerung, 124.381 Awunner, bësse méi wéi d'Haaptstad vu Lëtzebuerg. Also wéi Lëtzebuerg, d'Stad Lëtzebuerg. Awer et fënnt ee vill Informatiounen iwwer d'Schwäiz. An dat liesen ech iech awer och elo net alles vir. Dat ass just een Extrait, dee fannt ech bësse méi interessant. Also d'Schwäiz, däitsch Schweizerische Eidgenossenschaft, franséisch Confédération suisse, italieenesch Confederazione Svizzera, rätoromanesch Confederaziun Svizra a latäin Confederatio Helvetica, ass e Staat a Mëtteleuropa. D'Land grenzt am Norden un Däitschland, am Osten u Liechtenstein an un Éisträich, am Süden un Italien an am Westen u Frankräich. Also d'Schwäiz huet méi Nopere wéi Lëtzebuerg, eent, zwee, dräi, véier, fënnef Noperen a mär hunn der just dräi. An d'Schwäiz ass zanter dem Wiener Kongress vun 1815 baussepolitesch neutral a mat der Zäit Sëtz vun enge sëllegen internationalen Organisatioune ginn. D'Alperepublik selwer ass Member vun der EFTA. Europäesch Fräihandelszon, Fräihandelsassociatioun, sorry, dem Europarot, tëschestaatlech Organisatioun an Europa, der Welthandelsorganisatioun, GATT, an zanter 2002 och vun de Vereenten Natiounen. Ah, awer Bern ass der Schwäizer ass de Schwäizer Regierungssëtz an de facto d'Haaptstad. Déi gréisst Stad ass awer Zürich, do wunne méi Leit. Voilà. Huet een eng Fro? Offiziell Sproochen, Däitsch, Franséisch, Italieenesch, Rätoromanesch, dat si 4, mär hunn der 3. Haaptstad Bern, 8,4 Milliounen Awunner, Onofhängegkeet 1291, 1648 an 1848, modern Schwäiz. Wat schreift der da Schéins? Katja schreift, Haha, ech hunn elo mam Michèle eng Stonn iwwer Skype geschwat. Interessant. A mär ginn net invitéiert. Katja kuckt de Videochat am Auto. No longer nach net hei. Et ass a Southern California. Et ass 550 Kilometer fort. Ech war am Auto an hatt huet ugeruff. Ganz sympathesch. Merci Michèle. No longer listless. Fuuh. Piu. Ech sinn elo doheem um Canapé mat de Kazen. Schéck eis eng Foto. Hei, de Superstar d'Eugenia ass do. Dat ass gutt, Eugenia. Ech hunn däin Exposé haut um Programm, ok? Michèle, Zwou Kazen. D'Katja schreift, D'Michèle huet och mäi Gaart gesinn a mäin Onkraut. Da muss du am Gaart schaffen, Katja. D'Eugenia schreift, Sorry fir d'Verspéidung, ech hat eng Urgence. Dat ass kee Problem, Eugenia, kee Problem. Du brauchs dech net ze tommelen. Äh, den Alexandre freet, Maacht Dir och Witzer iwwert déi Schwäizer wéi d'Fransousen, dat si, dat si sou lues schwätzen? Äh, ech mengen net. Mär maachen éischter Witzer iwwert d'Belsch an iwwert d'Ostfrisen. Schéint Onkraut. Den JKK ass do. D'Schwäizer konjugéieren, ech krabbelen, du krabbels. De Witz vu gëschter. Hey, der sidd erëm gutt drop. Merci, merci. Bon, äh, hei zeréck, Bevëlkerung, Sprooche, Geschicht, administrativ Ënnerdeelungen, Bierger, Flëss a Séien, Bibliographie, Referenzen an Notte, kuckt och um Spaweck. Also do ass ganz vill. Mee ech wollt Äech hei dësen Deel virliesen. D'Majoritéit vun de Schwäizer gehéiert zu der däitscher Sproochcommunautéit, 62,7 Prozent. Geschwat gëtt allerdéngs Schwyzerdütsch, wat historesch gesinn zu der alemannescher Sproochefamill gehéiert. Ils font partie de cette famille, an eng méi al Sproochform wéi d'Héidäitsch ass. Donc le Schwyzerdeutsch c'est plus vieux que le Haut-Allemand, it's older than standard German. Et gëtt zwou Haaptrichtungen, Bärndütsch an Züridütsch. Ah sou. Also zu Bern hu se hiren eegene Schwitzerdütsch. Genee wéi och zu Lëtzebuerg gëtt et an der Schwäiz eng Diglossie am Däitschen. De Begrëff Diglossie bezeechent an der Soziolinguistik eng Situatioun, wou eng Sproochcommunautéit zwou Sproochen, déi enk matenee Famill sinn, jee no Situatioun ofwiesselnd gebraucht. Den Charles A. Ferguson huet dee Begrëff definéiert. Dat heescht, a verschiddene Beräicher gëtt den Dialekt benotzt, zum Beispill beim Schwätzen, Talkshow, etc. An an anere Standard an an anere Beräicher dann d'Standardsprooch, zum Beispill an de Printmedien oder an de Schoulbicher. Jo, dat ass tatsächlech och bei eis esou. D'Schoulbicher, déi sinn haaptsächlech op Däitsch an dono op Franséisch. An d'Zeitungen, déi sinn och haaptsächlech op Däitsch an dono op Franséisch, kuckt den Essentiel. Mee duerch den Internet huet sech d'Situatioun awer staark verännert a mir hunn ebe lo och rtl.lu, eldoradio.lu, 100,7.lu. Also Dir hutt esou vill Internetsäiten haut, wou och op Lëtzebuergesch geschriwwe gëtt. Dat war fréier net esou. An dann natierlech Facebook, E-Mail, SMS, Chatrooms an esou weider. Katja freet, Gëtt et och e Videochat fir Schwitzerdütsch ze léieren? Maja Katja, maa du mol e Videochat fir Polnesch ze léieren. Wat häls de dovunner? Ähm, wat schreift der da Schéins hei? Moien JKK, d'Schwäiz, jo Katja, déi si gutt, dat si gutt Saachen, jo. D'Krab ass schonn ewech, ier si um Enn vun der Conjugaison vu krabbele sinn, jo. D'Krab oder de Kriibs, mir soen de Kriibs. An dann Liam, Katja, Michel, däerf ech iech och op Skype uruffen? Jo, skypt e bësse mam Liam. Michel schreift, Schwitzerdütsch kléngt vill méi duuss wéi Däitsch. In die Mitte? Ech sinn dacks an der Schwäiz, awer ech kann net vill verstoen. Ja, das. Also, ja, si soen ëmmer Dialekt, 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 mee naja, dat ass eng aner Diskussioun. Katja schreift, Liam, ech hu mech am Club Polyglot ugemellt, si hu Videomeetings via Skype. D'Nicole ass erëm do! Moien Nicole! Katja, il faut connaître l'italien ou l'allemand. Merci Nicole. Bon, hu mer nach e bëssen Zäit? Nee, bal net. Also Franséisch hunn 20,4 Prozent vun de Schwäizer als Mammesprooch. Geographesch konzentréiert sech d'frankophon Bevëlkerung am Beräich vun der Romandie am Weste vum Land. Am Kanton Tessin an a Véierdel vum Kanton Graubünden gëtt Italieenesch geschwat, 6,5 Prozent. Anerwäerts ass Graubünden och dee Kanton, an deem Rätoromanesch, eng al romanesch Sprooch, nach eng relativ staark Positioun huet, an der Géigend vun Engadin. D'Minoritéitesprooch, 0,5 Prozent Mammesproochler, ass laang Zäit vun offizieller Säit aus vernoléissegt ginn an huet och haut nach schwéiere Stand vis-à-vis vum Däitschen. Voilà, da kënnt der iech dat alles ukucken. Oh, do ass e bëssen duerchernaner. Déi 26 Kantone vun der Schwäiz, d'Bierger, d'Flëss an d'Séien an de Matterhorn mat 4.478 Meter de siwenthéchste Bierg vun den Alpen. Voilà, elo ware mer och eng Kéier an der Schwäiz. An der Schwäiz. Ech hunn iech de Link an de Videochat gepost. Wat schreift der mer da Schéins? Alexandre schreift, D'Schwäiz ass ganz besonnesch. Ronderëm de selwechte Séi gëtt dacks 4 bis 5 verschidden Dialekter geschwat. Jo. Moie moie Nicole. Ech schwätzen Däitsch an e bëssen Italieenesch awer souwisou, dat ass net esou einfach. D'Katja ass super intelligent. Liam freet, Katja, kanns du mir mam Polneschen hëllefen? Ech sinn och do Ski gefuer, lescht Joer am August. Ech si gefuer, dat ass eng Beweegung. An du bass net gefall, Katja. No longer listless, et gëtt och flott Youtube-Serien iwwer e Chouer op der Buerg, e Prisong fir jonk Leit. Ah, schéck eis de Link eng Kéier, kucke mer eis dat un. E Schwäizer Prisong, ah ok. Maja, dat war et da fir den éischten Deel an da komme mer, ah, hei hunn ech nach eppes, dat huet No Longer Listless mer geschéckt, dat ass wierklech super, ech hunn net dorunner geduet. Am Wikipedia gëtt et och ëmmer e klenge Resumé vum Dag, also de véierten August ass den 216. Dag vum Joer am gregorianesche Kalenner an do gesitt der, wat do Wichteges op esou engem Dag geschitt ass. An och ween do gebuer ass, also de Jean-Pierre Beckius, dat ass ee vun eise bekannteste lëtzebuergesche Moler, de Louis Armstrong, de Raoul Wallenberg, den Abdurrahman Wahid an de Barack Obama. Déi sinn all de véierten August gebuer. An Dir hutt natierlech och ween ass gestuerwen de véierten August. Mee dat hutt Der jo net esou gär, dat ass e bësse morbid, mee voilà. An hei war, do war eppes, dat, dat, wou ech dat gelies hunn, ah do, jo. Also de 4 August 1936, déi lëtzebuergesch Fussballsnationalekipp verléiert zu Berlin op den Olympesche Summerspiller 0, 9 géint Däitschland. Klenge Witz. Okay. Äh, dann, äh, also merci No Longer Listless, ech versichen dat dann an Zukunft méi dacks äh, anzeblenden. Äh, da komme mer bei eisen zweeten Deel. An äh, ee Moment, ech ginn zréck op, äh, wéi funktionéiert dat scho méi? Hei op äh, Bern, ja. An dann huelen ech hei, äh, voilà, de Lückentext an da ginn ech äh, bei d'Exercicer. Ech hoffen, et klappt och mam Toun. Ja, Dir musst mer Bescheed soen, wann et net mam Toun klappt. Voilà, sinn ech hei. An dës Kéier kréie mer e Lückentext vum Eugenia. Eugenia huet sech immens vill Méi ginn. Villmools Merci Eugenia. An huet de Prinzip vu Learning Apps fantastesch verstan. Dat heescht, fëllt den Text wann ech glift aus. Merci Eugenia. Et huet och Fotoen dobäi gemaach. Eng Foto an nach eng Foto. An den Titel vu sengem Exposé, deen ass e bësse laang, 3 Minutten, awer ganz schéi geschriwwen. An do musst Dir da lo de Lückentext ausfëllen. Also schreift wann ech glift d'Wuert wat feelt an de Videochat. Maacht d'Wuert virdrun dobäi, da fannen ech et erëm. Mengem an dann dar an dann, well hu mer dës Kéier keng Nummeren. Jo, an säin Exposé geet iwwer Walfer, zu Walfer, eng Uni, e Stadion an d'RTL-Dictée. Voilà, Eugenia, et ass dann un där. Ech schalten dann dech den Text un an mech aus. A wann e Problem ass, wann ech gleeft, direkt an dem Videochat soen, hä, mat ablenden c'est montrer. Direkt soen, hei mam Toun klappt et net. Voilà, Eugenia, da lauschtere mer d'Eugenia. Moien alleguer, hei ass nees d'Eugenia. No mengem Premièresexamen an der europäescher Schoul hunn ech eng Classe préparatoire aux grandes écoles, och CPGE ofgekierzt, zu Paräis gemaach. Nom Concours hunn ech Finanz an duerno Marketing an enger École de commerce studéiert. Gläichzäiteg hunn ech en Doppeldiplom Langues étrangères appliquées oder LEA op der Fakultéit Lyon zwee gemaach, fir mech am Engleschen an Däitschen zu perfektionéieren. Wéi ech fäerdeg war an zréck op Lëtzebuerg koum, wollt ech awer onbedengt mäi Lëtzebuergesch verbesseren. Dofir hunn ech decidéiert, e Master am Lëtzebuergeschen op der Uni ze maachen. Ech sinn op d'Uni zu Walfer gaang, do war d'Uni iert si op Belval koum. Ech hat 3 Zorte vu Coursen, Linguistik oder Luxemburgistik. Lëtzebuergesch Literatur a Medien. D'Coursen, déi ech am mannste gär hat, waren déi Linguistik-Coursen, well Linguistik ni mäi Béier war, net wéi fir de Jérôme. D'Coursen, déi ech am léifsten hat, waren d'Literaturcoursen. Zu där Zäit hunn ech fir d'éischte Kéier ugefaang, Romane ganz op Lëtzebuergesch ze liesen. All Woch hunn ech missen en neit Buch liesen. Et war net einfach, och well ech déi eenzeg Studentin war, där hir Mammesprooch net Lëtzebuergesch war. Meng Liblingsauteuren sinn ënner anerem de Guy Rewenig an de Roger Manderscheid. An der lëtzebuergescher Littérature francophone liesen ech och de Lambert Schlechter an de Jean Portante ganz gär. Donieft hate mir natierlech och ganz vill Exposéen oder Virträg an Hausaarbechten. Um Enn muss ee mat enger Masteraarbecht ofschléissen an déi hunn ech iwwer d'Lëtzebuerger Literatur iwwer den Zweete Weltkrich geschriwwen. Zu Walfer gëtt et och e ganz groussen a flotte Stadion an zwar de Stade Prince Henri. Vläicht fir den Alexandre? De Stadion Prince Henri läit direkt vis-à-vis vun der Uni an ech hu regelméisseg do fir de Marathon trainéiert. Do ginn et och Vestiairë mat Duschen, also alles ass ganz praktesch. De Stadion Prince Henri ass och wou all Joer ufanks November d'Walfer Bicherdeeg stattfannen. Am Kader vun de Walfer Bicherdeeg gëtt déi bekannten rtl Dictée organiséiert. Do sinn ëmmer 3 Dictéeën, eng op Franséisch, eng op Däitsch, eng op Lëtzebuergesch an elo gouf souguer och eng Dictée op Englesch agefouert, vläicht fir de Liam? Déi éischte Kéier wou ech un der rtl Dictée deelgeholl hunn, hunn ech direkt gewonnen, well ech null Feeler am franséischen Diktat gemaach hat. Ech war immens frou, well ech dat guer net erwaart hat an hat mech jo och guer net net fir de Dictée preparéiert. Deen Dag hunn ech och fir d'éischte Kéier d'Madame Astrid Lulling perséinlech begéint, wat eng Éier, a mir hu matenane geschwat. De Jérôme war och do op sengem Stand. Wow, merci Eugenia, dat ass jo super! Genial, dat hues de super gemaach, villmools merci! Hihihihi. Voilà, huet et geklappt? Eugenia, bass de zefridden? Äh, Katja seet wow, Sarah super Eugenia, Nicole bravo Eugenia, Liam I have nightmares about that dictée Jérôme. ähm, Alexandra, hie hie fëllt schonn aus, no mengem Premièresexamen an der europäescher Schoul, Doppeldiplom perfektionéiert, wow, excellent. Wow, du hues gescheit Studenten, Michèle, schreift d'Michèle. Larsol, super Eugenia, merci. Am schlëmmste Béier, Romaner, Buch, Mammesprooch, Virstreech, ofschléisse, Weltkrich, Stadion, Walfer Bicherdeeg, Dictée gewonnen, frou, Éier, Stand. Jo Liam, bravo Eugenia. Alexandre ass dee fläissegsten, heen heen huet schonn alles ausgefëllt. Ech hu mol d'Buschtawen dohinner geschriwwen, ech duecht, well soss muss ech jo herno nach eng Kéier lauschteren, well ech jo lo nach soll selwer ausfëllen. Alexandre schreift, Merci fir den Tipp iwwer de Stadion. Kaitlyn schreift, Merci Eugenia. Jo Eugenia, dat war bestëmmt mega vill Aarbecht, ech soen och villmools Merci. An ech hunn den Text, hat, also d'Eugenia hat mer den Text geschéckt an ech hunn e verbessert, mee pardon, waren net vill Feeler. An den Exercice huet et selwer op Learning Apps gemaach, also perfekt. Bon, also. Merci léif alleguerte, schreift d'Eugenia, dat ass ganz gär geschitt. Merci Eugenia. You sound totally luxembourgish to me Eugenia, firwat léiers du nach hei? Nee, d'Eugenia wëll net verléieren. Verléieren, dat heescht not, jo, to lose, she doesn't want to lose her luxembourgish. Ech weess net méi, wat ech do elo soll hischreiwen. No mengem an der an der Europaschoul, mengen ech, war dat, ha? Zu Paräis. Nom Concours hunn ech Finanz an och an duerno Marketing an enger École de Commerce studéiert. Gläichzäiteg hunn ech en, ech mengen dat war Duebeldiplom, Duebeldiplom Langue étrangère appliquée, LEA, op der Fakultéit Lyon 2 gemaach, fir mech am Engleschen an Däitschen ze, ah jo, dat war perfek, perfektionéieren. Wéi ech fäerdeg war an zeréck op Lëtzebuerg koum, wollt ech awer. Jo, Sarah, elle veut entretenir son niveau en luxembourgeois. No, Alexandre schreift, no longer, wéinst dem Jérôme. Jo, ech hu meng Fanbase. Eugenia, hues du och d'Lëtzebuerger Nationalitéit? freet de Liam. Ah, ech gi mol kucke wat. Ah, den Alexandre hat geschriwwen, also no mengem Premièresexamen. Ech weess och net, wéi een dat elo schreift. Premièresexamen, vläicht esou. An der, an der europäescher Schoul. Ah, okay. Wollt ech awer onbedéngt, jo dat hunn ech net méi gewosst, onbedéngt, ech mengen et gëtt esou geschriwwen, dofir hunn ech decidéiert e Master am Lëtzebuergeschen op der Uni ze man. Ech sinn op d'Uni zu Walfer gaang, do war d'Uni iert se op Belval koum. De Liam freet elo, kann een och soen, sinn ech op d'Uni zu Walfer gaangen? Jo Liam, kann een och soe gaangen. An dann, ech hat 3, ech mengen dat war Zorten, an den N fält ewech, 3 Zorte vu Coursen, Linguistik oder Luxemburgistik, Lëtzebuergesch Literatur a Medien. Coursen, déi ech am, wat, wat huet de Alexandre emol, am, am schlëmmsten gär hat, nee, am mannste gär hat, mengen ech war dat. Am. Am mannste gär hat, waren déi Linguistikcoursen, well Linguistik ni mäi Béier war. Net wéi fir de Jérôme. Kee Kommentar, Eugenia. Also, kee Kommentar. Ech hunn Linguistik Ja, okay, kee Kommentar. An dann äh, d'Coursen, déi ech am léifsten hat, waren d'Literaturcoursen. Zu där Zäit hunn ech fir d'éischte Kéier ugefaang, Romaner ganz op Lëtzebuergesch ze liesen. All Woch hunn ech äh, missen en neit Buch liesen. Neit Buch ass sächlech. Et war net einfach, och well ech déi eenzeg Studentin war, där hir Mammesprooch. Dat hat ech verbessert, Eugenia, dat kann ech mech erënneren. Well dat ass dann déi eenzeg Studentin, där. Wann do Schülerin, dann hätt ech vläicht gesot, deem seng Mammesprooch. Mee Studentin ass scho méi erwuessen, hunn ech dann där hir Mammesprooch. Meng Lieblingsauteuren, kann den N stoe bleiwen, kann awer ewechfalen, sinn ënner anerem den Här Rewenig, den Här Manderscheid an der lëtzebuergescher Literatur francophone, ech hunn dat esou verbessert, mee ech weess, et gëtt vläicht e speziellen Term dofir, liesen ech och den Här Schlechter an de Jean Portante ganz gär, kann een och soen, liesen ech och ganz gär. Donieft hate mer natierlech och ganz vill Exposéen oder, wat war dat, Virträg. Ah, do weess ech och net, wien dat schreift. Esou, Virträg. Um Enn muss ee mat enger Masteraarbecht ofschléissen. Du bass also Master. An déi hunn ech iwwer d'Lëtzebuerger Literatur iwwer den Zweete Weltkrich. Jo, an d'Eugenia war och eng Kéier, mengen ech, an e Cours bei eis komm, e B2-Cours, fir e bëssen doriwwer ze schwätzen. Zu Walfer gëtt et och e ganz groussen a flotte Stadion, an zwar de Stade Prince Henri fir den Alexandre. Gesäis de, Alexandre, d'Eugenia denkt och un dech. De Stadion Prince Henri läit direkt vis-à-vis vun der Uni an ech hu reegelméisseg do fir de Marathon trainéiert. Do ginn et och Vestiaire mat Duschen, also alles ass Ganz praktesch. An dann, de Stadion Prince Henri ass och wou all Joer ufanks. Ufanks November d'Walfer Bicherdeeg stattfannen. Ech weess net, ob dat an engem Wuert schreift, dat kann een och an zwee Wierder schreiwen. Gëtt déi bekannt rtl Dictée organiséiert. Do sinn ëmmer 3 Dictéeën, eng op Franséisch, eng op Däitsch, eng op Lëtzebuergesch an elo gouf esouguer och eng Dictée op Englesch agefouert. Op Englesch fir de Liam. Déi éischt Kéier wou ech un der rtl Dictée deelgeholl hunn, hunn ech direkt gewonnen oder gewonn, ass egal, well ech hunn, well ech null Feeler am franséischen Diktat gemaach hat. Ah, oh, ech hunn elo e bëssen, nee, Virträg gëtt esou geschriwwen, merci, merci. Ok. Hunn ech nach e Feeler gemaach? Ech kann dat verstoen, schreift de Liam, jo. Alex, an kënnt och wéinst dem Banannejupp, jo, schreift No Longer Listless. Eugenia schreift, Liam, ech hunn d'Lëtzebuerger Nationalitéit zënter bal 10 Joer elo. Liam schreift, Ech soen näischt, Jérôme. Eugenia, Ech hu missen de Sproochentest am INL maachen an all d'Cours d'éducation civique am Athénée, d'Course Vivre ensemble. Liam, Eugenia, dat ass gutt. Ech wollt zënt. Ech wollt däerfe mir d'duebel Nationalitéit kréien, awer mäi Bac war am Joer 2009, also war ech fir e puer Joer net am Land. Ah, ech verstinn net richteg. Also Liam, du hues net déi duebel Nationalitéit. Äh, merci fir äh, den Tipp, Eugenia. Sou, äh, wou sinn ech hei schon? Ech war immens frou, ja, well ech dat guer net erwaart hat an ech hat jo och guer net fir d'Dictée. Ech hat jo och guer net, oder ech hat mech jo och guer net fir d'Dictée preparéiert. Deen Dag hunn ech och fir d'éischte Kéier d'Madame Astrid Lulling, wow, perséinlech begéint. Wat eng Éier! Jo, ech weess elo net, wéi ech deen, ech kréien dee elo net hei getippt, dee groussen Misär. Schreiwen ech mol kleng, mee et misst awer mat engem grousse geschriwwe ginn. A mir hu matenaner geschwat. De Jérôme war och do op sengem Stand. Jo, ech verkafen do ëmmer Bicher an d'Gisèle kënnt mer och heiansdo hëllefen. Voilà. Kleng Ekipp. Mee ech mengen, dëst Joer si keng Walfer Bicherdeeg. Ech mengen, dat ass alles ofgesot ginn. Ah jo, de Covid. Ähm, äh, Liam schreift, Jérôme, I remember Matteo going crazy with that, what they were saying. Ah, okay, hat mär d'Diktat trainéiert. Dëse Cours Vivre ensemble ass schonn eriwwer. Elo mam Corona vivre séparément. Séparément. Alexandre ass dee Beschten. Ech hunn elo, awer virdru war et net méiglech. Ok. Ok. Bon, ech sinn e bësse gespaant, he. Ech weess net, ob ech alles richteg ausgefëllt hunn. Da kucke mer mol. O, A, A. Wéi gëtt dat da geschriwwen? An engem Wuert, Premièresexamen an duebel Diplom. Ech weess net, gëtt dat vläicht esou geschriwwen, duebelen Diplom, Duebeldiplom. Kuckt scho mol. Ah, ass just nach den hei, dee feelt. An do hutt der dann, wann der dräimol falsch maacht, da kënnt der do op de Fragezeichen drécken, da kritt der et ugewisen. Dat ass en Doppeldiplom. Okay. Doppeldiplom. Kann een och esou soen, effektiv. Gratulatioun, alles richteg, de Banannejupp ass mega frou an d'Eugenia och. Meng Kamera stéiert. Also Gratulatioun, alles richteg, de Banannejupp ass mega frou an d'Eugenia och. A well De Banannejupp esou frou ass, kënnt en eis och elo e bëssen danzen an sangen, an dat extra fir d'Eugenia. Alles richteg! Dir sidd déi allerbescht! An elo Zäit fir e bësse Party! Celebrate good times, come on! It's a celebration! Hihihihi. Voilà, Eugenia, 't huet awer iergendswéi geklappt. Huet nach een eng Fro? Du bass ganz schlau, schreift d'Sarah. Bravo. Alexandre schreift, Elo heescht et réussir son intégration en restant à la maison enfermé. Doppeldiplom, ok. Liam schreift, Eugenia, ech hunn dat selwecht gemaach wéi s du. Net wéi dir, wéi s du. D'Michèle laacht. Voilà. Dat war also mäin éischte Kaddo. Also net mäi Kaddo, dem Eugenia säi Kaddo. Also villmools Merci Eugenia. Der kënnt den Exercice natierlech och nospillen. Ah jo, hei ass dann elo, verstitt der d'Foto besser, gell? Dat ass dann Walfer, do ass dann d'Uni gewiescht oder ëmmer nach, ech weess et net. En Deel dovunner ass meng ech nach do. An hei ass d'RTL-Dictée. Do kënnt der iech dann un den Dësch setzen a jiddweree kritt en RTL-Bic. Ech hunn och nach iergendzwou een. Da kënnt der äert Gléck probéieren. Ech hunn ni gewonnen. Ech war eng Kéier Zweete ginn. Mee d'Eugenia, zack, Respekt, am Franséischen direkt den Éischten. Bon, dann hunn ech nach eng kleng Iwwerraschung fir iech. An zwar huet den Alexandre eis och en Text geschéckt. Deen ass awer e bësse méi schwéier, mengen ech. An zwar huet hien de Resumé gemaach vun engem RTL-Artikel. Fëllt den Text wann ech glift aus. Merci Alexandre. An dann huet der hei 1, 2, 3, 5, 6, 7, da musse mer ufänken. An dëser Radiosemissioun geet et ëm Europa a Grenzkontrolle, oh do ass nach e Feeler, Grenzkontrolle, den N fält ewech, ech maachen d'Kamera ewech, soss gitt der duerchernaner, jo, a Grenzkontrolle während dem Confinement. Wat soll ech dann dohi setzen? Wat schreift der mer da Schéins? Merci Alexandre, no longer listless. Sarah schreift, Alexandre, doheem bleiwen ass ganz produktiv. Mir kënne vill Saache maachen, zum Beispill 5 Artikele schreiwen oder Tester op Learning Apps fir de Videochat entwéckelen. Hir exciting, nee, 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 seng existéiernd Grenzkontroll, Kontroll, ech maan den, den Text méi grouss, jo, da gesitt der et alleguerte besser do, da gëtt e schéi grouss, sou, seng existéiernd Grenzkontrolle während dem Confinement. D'Auteurin gräift d'Moossname von, vu, Vun de, vuneneen, Grenzkontrolle sarkastesch un. Jo, Eugenia, seng existéieren, dat ass richteg. Mäin drëtten Exercice op Learning Apps. Den zweete war vum Chef zenséiert. Nee, ech hunn en net zenséiert, dat ass net wouer, Alexandre. Ech hunn en op Reserve gehale fir eng Kéier am Zoom ze benotzen. Europa ass sächlech, jo. E schéint Europa. Jo, d'Auteure gräift d'Maassname vun de Grenzkontrolle sarkastesch un, dat ass ugräifen, elle attaque ces mesures. Si bedauert dat a baut hir Argumenter op d'Tatsaach a, ein, op oder um, den 3. D'Katja schreift och, Merci Alexandre. Katja, du kanns och ëmmer gären en Exercice entwéckelen, he? E Resumé vun dengen Skype-Reunioune mam Michel zum Beispill. Also, si bedauert dat a bedauert a baut hir Argumenter op d'Tatsaach. Wat soll ech da beim 3 schreiwen? Op, jo. D'Sarah schreift, Eugenia, däin Text ass wonnerbar. Deen ass wierklech gutt, jo. An dann 4, datt de Virus keng Grenze connaîtréiert. Den Alexandre mécht de Geck mat eis. Datt de Virus keng Grenze kann, kennt oder wäiss. Weess, wa schonn, da weess. Jo, Gisèle, merci. Op, Liam 3 och op. A wat maacht der? Nee, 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 Gisèle, 4, elo, elo waars de grad esou gutt lancéiert. Ah, de Pascal, hie schreift, datt de Virus keng Grenze kennt. Jo. An dann 5, Um Enn geet si dach vun aus, dovun, vun ach, vun drun. Jo, dat ass zwar elo, geet si dovun aus, datt an d'Enn vum Weltkrich net am Conditionnel Voilà, dat ass de ganze Saz. Also um Enn geet si, jo, dovun, dach vun oder dovun, dat ass egal, datt den Opbau vun Europa, datt den Europabam, den Europaofbau oder den europäesch Bau op. Alexandre, du gëss gäre Proff, hein? Alexandre, du bass e bëssen zynesch. Mäin Zil ass, Iech ze fuddelen. Nee, dat geet jo net. Iech unzeschmieren, Iech eranzeleeën. Vous induire en erreur, jo. Sarah schreift, Merci Alexandre, deng Produktivitéit ass héich wéinst dem Corona. Jo, den Opbau vun Europa. De Pascal schreift, vun drun, nee, dat ass dach vun aus, jo. Elle déduit, um Enn geet si dovun aus, elle part du principe que, datt den Opbau vun Europa an d'Enn vum Zwee Weltkrich, Zweete Weltkrich, zwéin Weltkrich, zwou Weltkrich. Jo Gisèle, den Opbau vun Europa, richteg. A lo de 7. Wat schreift der mer da beim 7? Jo, vum Zweete Weltkrich, jo. Net am Conditionnel waren, wier, wouren, wuaren. Jo, merci Pascal, dat ass richteg. JKK och. Also si geet dovun aus, elle part du principe que la construction de l'Europe et la fin de la Deuxième Guerre mondiale n'étaient pas au conditionnel. Jo, waren, si waren. Dat war also eng, dat ass also eng Realitéit, hofft si. Si geet dovun aus. An dann am Text, an den Text, nieft dem Text benotzt d'Autorin de Conditionnel hätten, de Conditionnel hätten a wier. Wat schreift der dann do? Ja, Michèle, waren? Ja. Am Text benotzt d'Autorin de Conditionnel hätten a wier. An dann déi pass, passen, passt. Also si benotzt hätten a wier, well dat ass conditionnel, an déi am Confinement, pardon, well soss hei guer näischt passt, well wéi erwaart, ah do muss ech de well, dee muss ech kleng maachen an do e Komma. Also déi passen, déi zwee Verben hätten a wieren. Hätten a wier, conditionnel, déi passen am Confinement, well soss hei guer näischt passt, well et esou guer wéi erwaart ass, et esou guer näischt wéi erwaart ass, et esou guer näischt wéi, oder guer näischt wéi erwaart ass. Wat fir ee vun deene 4? Jo, No Longer Listless, den Opbau an d'Enn vum Zweete Weltkrich, dat ass dann e Pluriel, dat sinn zwee Sujeten, zwou Saachen. Den Opbau an d'Enn vum Zweete Weltkrich waren net am Conditionnel, waren net am Conditionnel, jo. Wann do elo just den Opbau gestan hätt, da wier et war, mee hei ass et den Opbau an d'Enn. Jo, well guer näischt wéi erwaart ass a well gëtt kleng geschriwwen. An da kucke mer eis och dësen Text un. Dat ass e Resumé, deen den Alexandre geschriwwen huet iwwert en aneren Artikel op rtl. Dee weisen ech Iech och nach. Mee elo kucke mer mol, ob mer kee Feeler gemaach hunn. A wa mer kee Feeler gemaach hunn, da kënnt natierlech erëm nees De Banannejupp e Lidd sangen. Alles richteg. Also, Banannejupp. Wow, genial! Dir sidd wéi ëmmer déi allerbescht! An elo Zäit fir ze danzen! Don't blame it on the sunshine, don't blame it on the moonlight, don't blame it on the good times, blame it on the boogie! Hihihihi! Voilà, villmools Merci Alexandre. An hei ass den Artikel. Do ass et ëm den Europadag gaangen an den Alexandre huet deen, also deen heescht, der kënnt en och lauschteren, Europa ouni Conditionnel. Hei ass en. Sou. Vill Aarbecht. Merci Alexandre. Jo, kann ech och nëmme Merci soen. An domadder si mer da scho beim drëtten Deel. An den drëtten Deel fänken ech u mat der Meteo. Firwat? Well ech hat Iech jo gesot, wann d'Meteo schéi géif ginn, da maan ech eng Paus mam Videochat. Oh jo, muss jo eng Kéier awer eng Paus gemaach ginn. A wéi der elo gesitt, déi nächst Deeg ass d'Wieder hei zu Lëtzebuerg mega. E Mëttwoch sinn 30 Grad, en Donneschden 32 Grad, e Freide 34 Grad an e Samschde 35 Grad. Dat heescht, hei feelt elo de Sonnden, mee ech maachen eventuell e Sonnden dann erëm e Videochat. Mee moi, en Donneschden, e Freiden an e Samschden ass kee Videochat. Jo, et ass einfach, ech muss, ech muss de Computer och emol eng Kéier ganz ausmaachen. Dee muss och eng Paus kréien. Ech hoffen, dat ass net schlëmm. Ok. Äh, merci Jérôme. An d'Enn, I was translating as at the end, nee, d'Enn ass the end of the Second World War, ja. Gär geschitt, schreift den Alexandre. Voilà. Äh, nee, Liam, och kee Zoom, ech äh, maachen eng Paus. Ech brauch eng Paus. Richteg, ech verstinn dech, merci. Lots of traps for beginners, jo. Jo, den Alexandre, den Alexandre wier bestëmmt esou e sadistesche Proff, hein, deen esou ganz schwéier Falen abaut. Schéine Congé, Katja, jo, merci. Oh, ech maache lo net richteg Congé. Also ech bleiwen och am Land, hä? Et ass just, ech maachen eng Paus elo mol e bësse mam Videochat, well et gëtt dann och mega waarm hei a mengem Büro a 34, 35 Grad, dat ass enorm. Dir kënnt Iech jo awer, dat wësst der jo, gell, wann der an den op Youtube gitt, hä, Youtube op mäi Kanal, Ee Momentchen, do op Youtube, do kënnt der jo subscriben. A wann der do subscribed, da gitt der automatesch gewuer, wann ech do, da kritt der automatesch e Link, wann ech erëm en neie maachen. Wann ech en neie maachen, maachen ech et um 21 Auer, ok? Also un der Auerzäit änneren ech näischt. Mee ganz sécher net elo virum Sonnden. Also virum néngte maachen ech elo mol keen. Videochat. Vläicht den néngten. We'll see. Wann ebe kee kënnt, da kënnt ebe keen. Dat ass net schlëmm. Dat ass e bësse blöd, well ech dann erëm muss vu vir ufänken. Mee ech mengen, de Computer brauch e bësse Paus an ech brauch och e bësse Paus. Michèle schreift, Et ass de Schluss vu mengem Liewen. Nee. Esou sadistesch wéi Moundschatz? Nee, awer net. Schéine Congé, Katja, jo, et ass männlech. Sou, villmools Merci, Welles, kee Problem, mir kënnen d'Video kucken. Jo, du kënns ëmmer nach déi al Video kucken. Ech weisen iech awer och nach e bësselchen d'Aktualitéit haut, et si jo nach e puer Minutten. Jo, wéi geet dat scho méi? Da muss ech hei klicken. An do gesitt der, dass haut erëm 53 Neiinfektioune festgestallt goufe bei 7.319 Tester. Dat ass also ëmmer nach keng gutt, keng gutt Situatioun fir Lëtzebuerg. An den Educatiounsminister seet, fir d'Schoulrentrée ginn et méi cibléiert Mesuren. Musse mer kucken. D'Croisière-Vacancen, déi hu Problemer, eng Branche, déi ze kämpfen huet. Délinquance, et sinn ëmmer méi Leit, déi iwwerfall ginn, 4 Prozent geklomm op 39.000 Fäll 2019. An hien hei, hien huet Suen opgehuewe mat der Kap. Also ech war et net, hä? It wasn't me. Ne, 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 it wasn't me. A ween ass dat heiten dann? Ah, jo, eisen Donald. You can't do that. Den Donald an de Reporter si streiden iwwer d'Corona-Doudesafferzuel. Voilà. Wat fir en Artikel hat ech dann nach hei? Näischt. Jo, wat schreift der mer dann nach Schéins? Oh, mäi Computer, dee jäizt. Dat ass ëmmer, wann ech RTL-Säit weisen, dann ginn et Problemer, well deen ass esou grouss, dee Site. Wat schreift der? D'Stad Esch ass net de Problem, jo. De Buergermeeschter huet sech opgereegt, well elo, et ass de Kanton Esch an net d'Stad Esch. No longer listless, zu Beirut eng Bommenexplosioun, jo, ganz traureg, katastrophal, jo. 10 Doudesaffer. Dach, dofir muss du 4 Deeg an de Prisong. Ah nee. C'est mieux sans la casquette, Jérôme. Ass besser ouni Casquette. Jo, d'Hoer si jo nach relativ kuerz, mee wéi ech se ganz laang hat, do war et besser mat Casquette, gleef mer. Eng Kopie vum Jérôme mat der Foto, jo. Du bass de Problem, Jérôme. Jo, ech sinn de Problem. De Julien schreift, Dir verdéngt eng Paus, dat ass jo normal. Dir waart ganz couragéiert bis elo keng Paus ze maachen, just fir eis, dat ass ganz léif. Merci Julien. Ech kucken am Replay all d'Videochatten déi ech verpasst hunn. Ah, et sinn der vill. An d'No Longer Listless huet och eng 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 Lëscht gemaach. Also déi sinn och ganz vill gekuckt ginn. Ah, ganz vill. Ëmmer sou an der Moyenne ëm 150 bis 200 Mol. An Dir gesitt dat och, ech weisen Iech dat nach, mäin, mäin Channel mat de Statistiken. An do gesitt Der, voilà, also zënter Loosse mer déi lescht 3 Méint, he? Zënter 90 Deeg, ech weisen iech dat. Also 44.000 Leit hu mäi Videokanal op Youtube gekuckt. An ech hu 40 Dollar gemaach. An 3 Méint. Mee net mam Videochat, well de Videochat den ass net monetized. An hei gesitt der déi wou elo am leschte gekuckt goufen, also de Videochat 141, 114 mol. Mee et ass ëmmer nach meng éischt Lektioun mat menger Grousstatta déi am meeschte geklickt ginn. Gesäis de. An 3276 Subscribers, dat ass immens vill. Dofir soen ech och mega mega Merci. Voilà, dir léif Leit, hutt der soss nach eng Fro? No Longer Listless schreift, Iwwer 38.000 hunn bis elo de Videochat gekuckt. Dat ass super. An d'Katja schreift, Ech hunn och d'Replays gekuckt, zwee bis dräi Mol. Ah, du bass dat, Katja! An ech mengen, Wow, et gëtt immens vill gekuckt. Du, du méchs mer eng Freed. Merci, Katja. Excellent. Ja, Michèle, Jérôme, du verdéngs eng Paus. Merci, dat ass léif. De Problem ass, ech ma ech wëll eigentlech keng Paus maachen. Ech fannen dat hei super flott. Ech also immens, äh, äh, dass där sou laang mat mir hei ausgehalen huet. Awer ähm, bei 30 Grad, 32 Grad, da gëtt mega waarm hei an ech muss de Computer eng Kéier ganz ausmaachen. Voilà, an där kënnt awer natierlech ëmmer hei ähm, Also vläicht bis den 9. August dann, hä? Kommt mol de Sonnde kucken um 21 Auer. A wann der net kommt, der kritt jo automatesch e Mail, wann der bei mengem Kanal subscribed sidd. An soss kënnt der natierlech ëmmer nach exercice.lu a grammaire.lu kucken. Déi Säite bleiwe jo op. Hoffentlech. Ech setze vläicht nach nei Exercicer, Tester dobäi. Mol kucken. Schéck eis Fotoen aus der Vakanz. Also, Katja, sorry, ech maache elo keng extra Vakanz. Dat ass och guer näischt Besonnesches. Dat ass just, well elo d'Wieder schéi gëtt. Wann elo géing reenen, da géing ech weider de Videochat maachen. Mee awer wann esou waarm gëtt, dann maachen ech gär eng kleng Paus. Jo, no longer listless. Merci, Jérôme. Du däerfs am leschte Moment et maachen. Liam, ech verstinn dat net, sorry. Vakanz doheem, jo. Merci fir d'Paus, ech mengen ech muss endlech e bëssen Zäit fir meng Fra fannen, jo. Benotzt de Bong, ah jo. Sarah, merci Jérôme, je te souhaite de bien profiter et de reprendre des forces pour la, oh jo, d'Rentrée, dat gëtt eng Katastroph am September. Jo, schéckt är Exercicen un de Jérôme. Iwwerschwemmt säin Gmail. Nee, nee, nee. Maacht gutt Exercicer, he. Schéckt mer elo net Brouillonen, he. Sou, maja, dann war et dat. Ech hoffen, dass mer eis dann erëmgesinn. Net moar, mee geschwënn. An nach e klengen Au revoir vun eisem Superstar, dem Banannejupp. Hie wéilt Äech och Au revoir soen. Au revoir, bis déi nächste Kéier, passt gutt op iech op, wäscht är Hänn, dot är Masken un a bleift op Distanz. Äddi. Hihihihi. Bleift op Distanz, dat heescht gardez vos distances, hein? Jo, merci alleguerten. Ah, fir den Hotel, Katja, richteg. De WDL-Bong. Allez, dir sidd déi Bescht. Villmools Merci, bis geschwënn, hein? Au revoir. Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Hien hält säi Fach a dat Gi mir um 8. Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Nach Lëtzebuergesch mam.